no le coñole oria kono niwe. Tisha dono. Tisha dono. Epigwa. Makiri bakina dokete ya wasogoni. Nanga ngekule hagira musana wadu. Kukameme. Kuma Thika guthie Ananas kinya MKU nigicigo-ini mbunge gia Thika Town kuria uratunyitira ngengeco-ini cia 101.1 FM ni mohoro ma thaa ndicigana o iria iri cio ni mohoro kuma Kameme njitagwo Njogu wa Wachira. Makiri mando aria mekinyitie thiini wa kiharo kia MKU Pavilion riu no ciara marecuna kurumirira murio na mwago munene uria warumirira icibao cia nyimbo icibao mucithi iria ciarekererio ni mumemerekia wa mohoro thiini wa ceceni ya Kameme Kauka Muingi. Gukiri na thina munene gukioneka ata mekwimonyora ciara magithii na mbere gwicuna kumana na mwago ucio. Kenya aikiro ngurani ari hamwe na atongoria ni amwe aria mekinyitie thiini wa igongona riu riria rihariirio ni amemerekia Dennis Gathaiga na Ngoni wa Thoita aria mekinyirie na ngari mariru iria icungiriirie ngia imwe kuria kana ngari icio ni ciao. Ni uhoro utithire githagathagwo kwa ihinda amwe makienda gukurana kana kuna ni Gathaiga na Ngoni megukuitwo ni mitoka eyo. Atongoria ikiro ngurani anene hamwe na mumbunge wa Gatundu South Elijah Njoroge Kururia oro undu umwe na mumbunge wa mbunge ya Afrika ya Irathiro Maina Karobia undu umwe na MCA wa gicigo gia Kanyenya-ini Great City hamwe na atongoria ikiro ngurani ni amwe aria mekinyitie mathekania kuma ikiro ngurani na kuma icigo ngurani cia bururi aini o undu umwe na memerekia matiganite ni amwe aria mekinyitie. O ihinda-ini riu Akenya aria megwikinyitie ni mahitukirie na kayo kamwe ati mumemerekia uyu uramathomera mohoro atiganirie wira wa mohoro na akorwo akiingira wini-ini. Ni muthia wa mohoro mangi ni rucio rucini ciitagwo Njogu wa Wachira. Mwene wegatu. Nyonya kuivagire Njogu ta riu e mucio kwaragia ro uguo. Kumanyeni. Ngirira maguta ugakora riri ugakora riu ahoreire mucie agatuma mwana wake nduka nyita gibao giki ugirire macani na uke na mugati na ndukariganirwo kugura kachumbari. Makiri ma pesha. The mountain is funny, ladies. Tuendelee tusiendelee? Wima Fest oye! Nitawakire ni kiranji na ndi no nyie muthuri ngieno no nyie Kidogo. Eni oe kara uguo murenda kamwe kana twiri atia nyambe ndore thimu na msinisumbue. Unajua niko na jet lag, nilikuwa UK na US guys, msinisumbue sana. Kororie ne muona andu aria mabati gupocho ni thirikari ti akarango ni ithuĩ twina Wanjikũ. Thengiũ nĩ kwenda Ngoni na Gathaiga. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo atĩ muga mũrenda rũrĩkũ? Amba ũtige nyambe njũrie arĩa mwĩregiura mũrenda rũrĩkũ? Harĩ marenda gũka kũinĩra ha mbere ndĩrenda kũrĩhĩra andũ 20 meha mogo mwĩ comfortable tunengerekere nyaga itungati
ndathukia tune iyo reka inde munengere tune thina muingi ni wandu aria no rere konyora oria korwo niwe Pitisha Dhono. Everyone. Wakiri wakinya ndũngĩtĩria wa Sogoni. Na nĩ kũrehagĩra mũcene wa andũ kũu Kameme. Pitisha Dhono. Aya, egogoki tiko shida nini? Petova, wewe ni mtu wa Raila ama wewe ni mtu ya Wanjiko? Total. Thank you so much. Wapenda nikumucokeria ngatho. Mukio uguo tondu ndirenda kumwitira Mulima Maestro. Ni undu wa kwenda team kwigangara. Na ni undu wa kwenda Gathayaga itu. Na ni undu wa kwenda Ngoni witu. Na all the artists. Inyo muramumunya na inyue wewe na bendera wa wewe. Tea maguta uria no nyue. Muramumunya na muno. Na ni undu wa kwenda Kameme. Na ni undu wa kwenda Gatonye wa Mbugua. Ni aramutwara wega. Ndiraigua. Na ni undu wa kwenda T-Master. Anyihie mucene. Ako sawa, endelee siendelee. Ese si wa digital. Na Ngoni wa Loita. Na Gathaya Dennis. Katana sengotiende maragiciara. Ciana magoka hindi wengi. Shoire ikorogo na Mablican. I went for a walk. I step under break. Na show iswingi ciothe. Thank you so much. Na tondu nije no tukuinirwo na ndirenda kwaria muno ni ndamba ndamucokeria ngatho. Ni njitagwo Baby Top, mtetezi wa nyonge. Ni ndikwenda kuga ndikiguna jeshi. Hello. Ana masingo mother. Are there single mother here? Bad beat. Ati what? Kuna watu huko wako very heartbroken. Na niende murata wa inyue na andu othe. Aria me thirikari ta kororia na aria me na guku nja. Wapi kelele ya kororia? Kororia Kororia Atero wa Keruba aramwiko Muthoni nginya heta 1 million. Nginya heta 1 million. Ogwa kwa rituha. Aya ndo Kameme. Sasa tunakwenda kuruga kwa turaigoyo. Nauliza ni one time ama ni one time? Lakini sisi tunapenda Kameme. Kameme ni 1 time, 2 time, 3 time. Kumi birthday. Kameme. Kome birthday. Kome birthday. Ni monyuire tene. Kono ndo yaku. Mashabiki yako nini magorokaga. Inoro FM. Inoro. Si wametupeleka vizuri hapa. Si ndio? Othe neitu. Kururia mutiriete wega. Wambe uri yake. Next year kauga andu acio ni maiganona na ni ngumuhehereire na Kameme itu yothe na arata. Ate? Teke? Kai murwarire. Si mnanitanga mother hen. Mother baby, mnanipenda hata mimi. Maka mimi 1 time. Mimi si 1 time. Mkinaona na Mike mnaona 1 time. Mimi ni mtu wa Mnyoro. Mimi ni mtu
Simameni Don Dan Kororia na ndono rarehe indo ndugacunge riu ni wona na kairitu karia mataga na nganda Sara. Tusimame kidogo kabla DJ Dibula kuje. Are you ready for DJ Dibul? Mumeenjoy Wima Fest. Mumeenjoy. Wapi kelele ya Wima Fest? Munataka watupangie Wima Fest 4.0. And all of the opinions say aye. The eyes have it. Sitauliza wengine. Are you ready for Dada Sara? Tea Maguta. Are you ready for the one introducing his Mulima Queen? Are you ready for Mulima Maestro Jogu? Ucio ina kari wa geri geri ko